a tener que ir por allá. Por allá. ¿Acá te cae? ¿Cómo estamos? ¿Quién? Ah, ¿ya quedaste? ¿Ah? ¿Estamos aquí esperando nosotros? Yo estoy ya con gente. ¿Hay buen equipo listo, no? Ahí tiene uno. ¿Este? Viene gente sin equipo ya. Ya, por eso equipo hay que hacer recambio. Ya, voy a decirlo. Hay que hacer, desarmar el equipo. ¿Se te agotó el equipo ya? No, no, yo estoy en 20. Ah, ya. ¿Va a alcanzar un poquito? Sí. Ya. ¿Estás sacando material? Sí, estamos sacando unas líneas. ¿Ya? Para cambiarla por de 110, creo, no sé. Que me dijeron que la gente mejor, ¿no? Ya. ¿Cómo estamos? Debe estar en horario, puede ir de Gracias. ¿Qué van a hacer, Diego? ¿Qué van a hacer? No, hay que bajar temperatura acá y nosotros estamos trabajando por la idea de quién es. Ah, aquí hay que promover esto con maquinaria. Necesitan maquinaria aquí. Sí, está caluroso. Sí. ¿Estás conseguido la pega? Sí, pues. Así salgo. Sí, se va a esta hora. Sí, avisando salgo. Ahí esperando. Es como los forestales, estoy esperando. Acá no está suficiente efecto, no está bajando temperatura tampoco, como para ingresar al tanque del material del interior.
está bien. Arriba la lata ahí. Arriba la lata para que no se... Hagamos una cadenita, una cadenita. Tirémoslo al lado allá mejor para no... Chiquillo, al lado allá, si no va a quedar encima del material, al lado acá. Sí, yo lo sé. Hay que tirarlo todo para allá. El material hay que cambiarlo. ¿Lo ves? Claro, sigue tú, Rayita. No, pero es para correr el material para acá. Cuidado. Ahí para llenar la feña. Dime. Creo que se, por favor, aquí, y así nos quedan los No, palos que para allá, dejaron no nos un puro lado. tanto. Ya, pero está pesadito, sí. No se preocupe, sí, me lo puedo. Al medio, al medio. Fíjate, al medio del palo, siempre al medio. Ahí. Puedo hacer una cadeneta. Topo, ayuda en la cadenita. Déjala ahí. Más livianita. O lo prendas con máscara, se queda con la máscara y tratar del visor igual abajo. Mira que la gente me está disparando acá. Prenda con rayo. Cualquier cosa que sea posible. Ya. Quedan a cargo 43. Tira para acá, no. Tira. A ver, se para, tírale barro, por favor. Tira. Acá está. Se queda a cargo la gente aquí. Ya. Ya, el Gonzalo anda con radio, le avisa cualquier cosa y se comunican con 43 y ya estará a cargo usted. Ahí tenés. ¿Ya? Que tenés que hacer los niñitos. Un poco acá, que solamente para la excusa más que. Es más que nada con radio para la excusa, tengo poca carga. Oye, nos sacamos la máscara, ¿no? Sí, saca la máscara. Mejor que no. No. Si vais a estar... Como tú vas a estar de este lado, sácate la máscara. Si los que están más cerca van a estar con la máscara en caso de...
Vamos a dejar así nada por mientras. ¿Me pega la patada de allá y lo boto? Me vas a empezar, ¿no? No le peguen mucho. Traten de taparlo. No le peguen mucho porque se puede reventar. No. Tiene un poquito de agua eso. Un poco más por el medio suave. Corremos eso para allá y empezamos a tirar esto. Pero... Manténlo un poquito. Sí, espera un poquito para atrás. Esperemos que salga. Ideal para inundar. Sí. Sí.
Ah. Ya. No es tan necesario, copo. No es tan necesario. Lo que hace falta un pitón acá, a este lado. Falta un pitón aquí. De horario, le cuento. Iba a poner el pitón bien allá en línea 70, de alto desalojo, para apagar allá, bajar temperatura, todo esto. Ya. Y poder seguir extinguiendo por allá con el mismo de 70. Íbamos a meter uno de 45 por acá y apagar todo esto y remover. Sí, pues eso todo es esto lo que remedio. eso es lo que hay que hacer. Pero ese pitón desaloja menos que el DIN con la boquilla que tiene ahora. Entonces usted comprenderá que solamente estamos regando y evaporando agua. Pero eso ya que lo tienen por allá. Sí. No, eso no es nada. Esto no es nada que moverla. Hay más que separar eso nomás, ese fuego tirarlo más para adentro para que no lo pesque más, no. Lo único que haría que hacer. Tirarlo hacia adentro. Eso. Bien. Consulta, usted no puede ir a hablar con el capitán para que empiecen a extinguir aquí. O si no, para retirarnos. Si al final no está la gente de Ok, 43. ¿No está bien? ¿Y Cabrán? Creo que es la Hace falta tener que sea una línea más chiquitita por el lado de acá. que hemos dicho en reiteradas ocasiones ya. Sí, porque si no aquí va. De que todo no llega con ¿Usted para efectividad ya. conocimiento, si llegan bomberos con el equipo era vacío, que lo lleven directamente a Chile? ¿Quién? Ya. Antes, ¿Qué dijeron, mi hermano? le dije, se dijo que no, lo han pedido ya varias veces la línea y no pasa nada. Capitán, no está ahí, pues está el... 47. No. Está ahí el 301, ¿ese está? El botito del... Ahí está, pues. Los 47, 43 se fue para allá adentro. Y mi hermano, mi horario, llamarlo por radio. Estaré allá, pues. Anda, copo. Ahorita. Copo. No, el 101 se puede acercar acá un poco, pues. No, el 101 se puede venir acá, pues. Este código 129. 129, 101. 129 a 101 por 57. Atento, 101 por 57. Atento, 101 por 57. Llámate
el B1 por último por el cambio. Atento B1 por 107. Atento B1 por 107, B1 por 107. Adelante, Bravo 1. Está llamando por la 1. Yo no estoy llamando por la 1. ¿Están contestando por la 1? ¿Te están contestando por la 1? Atento, B1 por 56, B1 por 56. Atento, B1 por 57, B1 por 57. ¿Le vamos a preguntar a ella nosotros? No, espera que llegue el 101. Por eso, Sí. le vamos a preguntar a ella porque no responde. Ya, anda tú a ver si está ya el 101. Ya, ahí está todo prendido. Sí, porque ya nosotros decimos, ya se agregamos la que hay que agregar. Eso más que ya una pila de serrín. ¿No? Es una pila de serrín. ¿Qué dijo? Atento, 101, cambio 57, 101, cambio 57. Atento, 101 por 57. ¿Cuál es el comunicado? Si se puede acercar acá al lugar donde está el...